Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Sininna tomatoa malebbikkeng, bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin dan hadirat, sidang jemaah subuh yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrulillah. Pada laoni mai dari hati kita mapaccingnge, pole ilalenna atitta mapaccingnge nennia macinnongnge. Ipangoloi sukkuru nennia pappoji marajata lao sese araja kuasanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba katamua napinrengeng umuru, natu pada engka maneng sihadere ri lalenna bolana Puang Allah Ta'ala untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia mapassalamaki masse lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nigi-nigi atanna Puang Allah Ta'ala simata massalawat ku Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan membalas salawat hambanya itu dengan salawat yang lebih banyak. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, beberapa hari yang lalu, tudang-tudangka okko bolae. Uranna-rannai bapak-bapak, ibu-ibu, para jemaah sekalian, tana-tanai aleku makkeda siagani je ro umurukku. We, urekeng-rekengngi, alhamdulillah, 45 taung. Yako wita-witaki maneng tu, ai, megani yase'na wita. Ada yang sebaya dengan saya, ada yang di bawah umur saya, bapak-bapak, para jemaah sekalian. Pikkiri-pikkiri makkeda, we, kega je pasiro wettu pammulai maccarama. Ya, belajar ceramah umur waktu masuk pesantren Sanawiyah. Itu kira-kira tahun 91, Bapak-bapak sekalian. Jadi ya, lebih toni 30 tahun. Sudah lama juga. Ya. Dari semua itu, Bapak-bapak, para jemaah sekalian, ri lalenna iye kesempatan mabbarakkae, dari pengalaman pribadi saya, selama umur ini, nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyana melo upalettukekki ri pallawangetta maneng. Kira-kira apa yang paling berpengaruh dalam hidup kita? Setelah saya uranna-ranna pikkiri-pikkiriki, Bapak-bapak, para jemaah sekalian, saya merasa nomor siddi itu adalah doa. Doa. Termasuk terutama doana tomatoatta, orang tua kita. Jadi, narekko taseddingngi aleta makkeda, "Iya biasa tomatoakku pada je ko de nengka niladongeng." Maka mulai saat ini idi'na iladongengngi anakta. Ya, bukan hanya sampai di anakta, Bapak-bapak sekalian, tannia bawang lettu anakta appota, tapi lettu wija-wijatta sampai yaumul qiyamah. Wa zurriyati, dalam bahasa Al-Quran itu wa zurriyati. Ya, tannia keturunatta, wija-wijatta massossoreng lettu yawa. Ini Bapak-bapak para jemaah. Ri lalenna akorang malebbina Puang Allah Ta'ala, saya itu ada tiga doa yang diamalkan, yang saya amalkan, saya ikuti dari doanya Nabi Ibrahim. Nomor siddi, Rabbi habli minas sholihin. Ya Allah, berikanlah kepada kami anak-anak, wija-wija, soleh-solehah. Ini yang pertama, Bapak-bapak sekalian. Kemudian yang kedua, doanya juga, kalau tidak salah, doanya juga Nabi Ibrahim. "Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min zurriyati." Nah, min zurriyati. Ya Allah, jadikanlah kami ini orang-orang yang senantiasa melaksanakan sholat. Jadikanlah kami orang-orang yang selalu menyempurnakan sholat. Wa zurriyati, dan juga nanti wija-wijakku, keturunanku, massosoro lettu yawa, e Puang. Pancaji manengngi tau simata engka tettongengngi pakkasiwiang, makkasiwiang massempajang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, Bapak-bapak, para jamaah sekalian, yang sering kami amalkan itu adalah doanya yang ditujukan kepada Nabi Isa. "Assalamu alaika yauma wulidta wa yauma yamutu wa yauma yub'atsu hayya." Ada di situ, "U'izuha bika." Ya. Millau allinrungekko pole ri Puang Allah Ta'ala, pole ri godaanna setangnge. Ya. "U'izuha bika," ya, saya sering menambahkan itu. Millau allinrungekko wija-wijakku massosoreng, ya, lettu hari kiamat. Ya, pole ri godaanna setangnge, nennia sininna agaga makkasolangnge, Bapak-bapak, para jamaah. Nah, ini. Jadi, mulai saat ini, Bapak-bapak, para jemaah sekalian, ya, ajana aleta mi tilladongeng, ajana anatta mi, ajana appota mi, tapi wijatta massosoreng lettu yaumul qiyamah tilladongengngi, Bapak-bapak, para jemaah sekalian. Nasaba iya ko mancajiwi anak soleh, anakta wija-wijatta, insya Allah tette'i idi ambo'na, tomatoanna, nenena. Massosoreng tolo yase tilladongengki. Bukan saya ini tahaddus min ni'mah, Bapak-bapak sekalian. Ya, ko lalo ka yolona masigi, aga senna kuburu Bakinge. Situ ada nenek saya di situ. Ko lalo ka, saya selalu ingat. Saya doakan beliau. Mammotoro ka ga, mangoto ka ga. Saya doakan Bapak-bapak, para jemaah sekalian. Karena saya merasa apa yang saya dapatkan juga tidak lepas dari doa-doa mereka, Bapak-bapak, para jemaah. Jadi, itulah doa. Nah, ini. Jadi, yang pertama, Bapak-bapak, para jemaah sekalian, mari kita, pengaruh doa sangat besar. Ilalenna atuo-tuongetta ri lebo'na iye linoe, Bapak-bapak, para jemaah sekalian. Termasuk di sini adalah nasab, ya, keturunan. Ya. Ko makanjai anakta, wija-wijatta, makanjai keturunanna, keturunan-keturunan soleh, soleha, insya Allah itu sangat besar sekali pengaruhnya ilalenna atuo-tuongetta ri lebo'na iye linoe, Bapak-bapak, para jemaah sekalian. Engka seddi tomatoa, orang Rappang, Bapak-bapak sekalian, dia meninggal kira-kira tahun akhir 70-an, awal 80-an. Iyaro wettunna melo mate, Bapak-bapak, para jemaah sekalian, engka taroki okko allonna, menre, biasa mungkin saya sampaikan di tempat ini. Menre okko allonna, taroki lapas Allah. Maccaya iyaro, Bapak-bapak sekalian. Dadanya dan kepalanya, ko yase, maccaya maneng, Bapak-bapak. Iyaro nangnge appona kasi mega mopa de nassempajang, artinya, ya, tahun 70-an itu, akhir, umuru weddinni sitongenna massempajang. Masila manenni iyaro ampona makkeda, "Wih, macca je pale neneta, na de nengka napagguru. Macca pale neneta, de nengka napagguru. De nengka tu makkutana. Nengka tu makkutana." Aga napau appo, iyaro nangnge lapong tomatoa, "Na, pakanjakiwi, apa namanya, pacenningiwi atimmu, insya Allah engka maneng motu tarongakko. Iya. Engka motu tarongakko." Iya. Dan apa yang terjadi, Bapak-bapak sekalian? Alhamdulillah. Ita iyaro nangnge wija-wijanna, alhamdulillah. Betul itu, ada barakka'na nangnge doanna iya nangnge lapong tomatoa, Bapak-bapak, para jemaah. Bahkan 3 tahun sebelum dia meninggal, itu dia sudah melihat dirinya. Ngita tongenni tau aslinna, Bapak-bapak sekalian. Iga yaseng tau aslita? Iya ga iya? Bukan. Ya, makkeda gurutta, nigi-nigi mulle ni mitai, iye tu mannippi, ko tu mannippi. Ya, kan kalau kita bermimpi itu yang biasa kita lihat orang yang kita, ini menurut tau iya titai, ya apa, yang iya inippi, ya, Bapak-bapak, tapi iyaro mannippi, ya. Siapa yang bermimpi di dalam mimpi itu, Itu tidak pernah kita lihat, Bapak-bapak, para jemaah sekalian. Pada gurutta niga tau mampu sudah melihat itu, Pak, itu sudah, dia sudah melihat dirinya, Bapak-bapak, para jemaah sekalian. Nah, jadi ini yang pertama, doa. Kemudian yang kedua, Bapak-bapak, para jemaah sekalian, yang sangat berpengaruh dalam kehidupan kita ini adalah tetap iya ronangi sikkiri, Bapak-bapak sekalian. Tidak ada ini, tetap ini zikir. Wa dzakarallaha dzikran katsira. Perbanyaklah menyebut-nyebut nama Allah. Pamegewi sikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan. Ya. Yako massikkiri ko lao ri Puang Allah Ta'ala, aja na timutta mi bawang. Ya. Tapi pattamai muttamai lalenna atitta, artinya seakan-akan seluruh tubuh kita ini berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, memang mungkin kalau kita berkendaraan, motoroki atau mangotoki atau ada kegiatan yang kita lakukan, ya agak-agak susah kita berkonsentrasi lalenna sikkiritta. Tapi lalenna siesso siwennie, paling tidak ada waktu-waktu kita siapkan memang untuk berzikir secara sempurna, ya, sebagai bentuk untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ada ya kuelei umpamanya, saya mau baca kalimat la ilaha illallah wekka 100. Ya, ko purasi mangaribi, saya mau baca kalimat la ilaha illallah wekka 100. Itu lakukan terus-menerus, Bapak-bapak sekalian, insya Allah. Iya, ero nange sikkiri ero mulai menghancurkan dosa-dosa kita. Iya, nahancurkan ero dosa-dosata ro. Kemudian insya Allah sedikit demi sedikit. Ya, ko de' to natuli itambai dosae, Bapak-bapak, para jemaah sekalian, maka hati kita mulai bercahaya. Mulai ini masiassiang ero ati. Dan suatu saat nanti kita akan mendengar sendiri. Hati kita bersuara. Hati kita berzikir sendiri, Bapak-bapak sekalian. Alena yang kalinga metto moni massikkiri. Atau kuasana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini Bapak-bapak para jemaah sekalian. Yang kebanyakan saya lihat, Bapak-bapak para jemaah sekalian, menurut gurutta ada dua modelnya zikir Rasulullah yang diajarkan kepada sahabat. Ya, engka sikkiri napagguruang Nabitta lokko sahabatna maraja saddanna. Ya. Bil jahar, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ada keras suaranya. Itu yang diajarkan kepada Ali. Maraja saddanna, Bapak-bapak sekalian. Kemudian dia, iyaro nange, ketika menyebut nama Allah, tetap nanu, napakennai atinna, sarekkuammo iyaro dosa-dosae nange maddekke okko atinna, itu sudah mulai terbuka demi sedikit, demi sedikit, Bapak-bapak, para jemaah sekalian. Dan di situ ada ketenangan, ada kenikmatan, wih, tenang aja sedih, tidak gampang marah. Iya. Dena masija macai. Dena masija manoko. Iya. Nah, ini Bapak-bapak para jemaah sekalian. Dan itu kita rasakan. Dan rasakan pada diri kita makkedai. Ya, ku cedde-cedde si matanre-tanre si sedding anue. Cedde-cedde macai siki, ya, itu tanra-tanra makkedai manu si. Caripa-caripa si, ya. Perlu si icas-cas alewe, ya, pamega-mega icasna. Ganrusu-gurusu si baca la ilaha illallah. Ganrusu-gurusu si baca Allah, Allah. Ini Bapak-bapak para jemaah sekalian, supaya ada lagi ketenangan, wih, matenna-tenna si pappinabitta. Manyameng-nyameng si pappinabitta, Bapak-bapak para jemaah sekalian. Jadi, perbanyaklah membaca, berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah, Allah. Baca matteru-teru, Bapak-bapak para jemaah sekalian. Kan insya Allah, apa namanya, ada kedamaian, ada kelapangan. Masagena seddi pappinedditta, maloa seddi pappinedditta, Bapak-bapak para jemaah sekalian. Maloa, masagena. Iya. Hati kita gangkanna tuli matenna pappinedditta. Ya. Jadi, perbanyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kepada orang-orang tua saya, umuru'na na, ya, macoa-coani, ya, pamegewi sikkiritta. Bahkan kalau kita mau coba-coba, Bapak-bapak para jemaah sekalian, coba umpamanya 40 hari. Karena itu yang disebutkan di dalam Quran, Nabi Musa ketika ingin bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tu coba-coba gare ero 40 essona. Iya. Aja tapateddingi jenne'ta. Ya, kita selalu dalam wudu. Kemudian lebih banyak waktuta untuk tuda-tuda massikkiri, purani manre, purani jambasi, tuda-tuda sikkiri, massikkiri-sikkiri. Selama 40 hari, Bapak-bapak sekalian, kalau kita bisa rasakan itu, aga senna, terus menerus, pasti ada kebahagiaan, kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Kita coba-coba rasakan itu. Ya, jadi ipineddingi ri ronangi aro asselena sikiri. Termasuk yang diajarkan oleh ulama kita, ya, sesekali ya ronangi lilata taloppong. Yang pertama itu tutup mata. Ya. Jadi tertutup matatta ya ko okoni bola yang pamana massikiri, ya, bukan kita dalam keadaan naik motor, bukan dalam keadaan naik mobil, bukan dalam keadaan kita berjalan, memang kita siap untuk bersikir, okko ki yase'na sujadatta, talokkongi lilata, Bapak-bapak sekalian. Sesekali kita lokkongi ronangi lilata, gessai ronangi ro danga-dangata. Iya, iya. Kita rasakan apa bedanya ketika bersikir saja. Kita rasakan apa pengaruhnya narekko sigessai iyaro nange lilae sibawa danga-dangata, Bapak-bapak, para jemaah sekalian, sambil kita tutup mata. Nah, karena salah satu yang paling banyak melahirkan pikiran-pikiran kita, kontak langsung itu mata kita. Ko tabbuka maderri, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Nanti taimana, banyak godaannya. Nah, makanya salah satu caranya iyanaritu itu tutup matae. Ya, kemudian kita, apa namanya, ilokkong nange lilata menre gesse danga-dangata, di situlah kita latih diri kita untuk bersikir, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," atau "Allah, Allah, Allah." Ini Bapak-bapak para jemaah. Ya. Dan kemudian kita mulai merasa. Nah, aja na akkaletta tapake, tapi pappineddita rasakan. Rasakan. Iya, rasakan dalam diri kita, Bapak-bapak para jemaah sekalian. Makkeda gurutta, iyatu agaga kaminang macawe ko Puang Allah Ta'ala, iyanaritu pappineddingi, Bapak-bapak para jemaah sekalian. Rasa kita, syauq kita, nah, itulah sangat dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, Bapak-bapak para jemaah sekalian, massikkiriki, tapagguruki anakta. Latih anakta dari kecil. Iya. Tapaggurui anakta mappammula biccu. Anak TK, anakta anak SD, paggurui massikkiri, Bapak-bapak para jemaah sekalian. Baca qul huwallah, baca salawat, baca la ilaha illallah, baca kalimat-kalimat tauhid. Nah, ini Bapak-bapak para jemaah, tapagguru. Ya. Karena itu pasti besar sekali pengaruhnya, Bapak-bapak sekalian. Ya. Dulu ada sahabat saya, ya, iyanaro nange dia sejak kecil sudah dilatih bersikir Allah, Allah. Ipagguru ko tomatoanna, "Nak, baca kalimat la ilaha illallah." Kalau ko sekolangnge jokka, baca la ilaha illallah. Igandengi anakta, idi pammulaiwi, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Okko motoro. Ada anakta kecil, "Ayah, saya sudah bersalawat." "Berapa kali salawatmu, Nak?" "10." "Untuk apa itu salawatmu?" "Lima saya kirimkan untuk Nabi, Ayah. Lima saya kirimkan untuk nenek-nenek semua." Weh, nyampe seddi pappineddingi mangkalinga. Iya. Iya. Lima dia bagi salawatnya. Ada lima ukiringangi Nabitta naseng. Iya, lima tu ukiringangi nenekta, nenek-nenekku semuanya, supaya dia masuk. Alhamdulillah, Bapak-bapak para jemaah sekalian. Ini adalah kenikmatan dan kebahagiaan tersendiri bagi kita orang tua, narekko iyaro nange anak-anakta, wija-wijatta, engka ritu millau doangekki, Bapak-bapak para jemaah sekalian. Latih, tapaggurui anakta. Iya, massikkiri, massikkiri, maringerrang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Kalau di rumah saya, Bapak-bapak para jemaah sekalian, biasa ki upalettukeng makkeda, biasa ko wenni Juma'i, uobbi anakku. Iya. Engka memang batu-batu pura pasipulungengngi. Iya. Dia, "Ayo, Nak, kita duduk bersama-sama. Iya, doakan nenek-nenek kita." Iya, purani makkulualla matu, milalenna na pada millau doang. Sembarang doanya dia sebut, ya, mudah-mudahan nenekku masuk surga. Atau maderri makkeda, "Mudah-mudahan semua orang masuk surga." Ya, ini Bapak-bapak para jemaah sekalian. Biasa juga ada, "Mudah-mudahan Nabi Muhammad datang ajar ayah." Weh, weh, mudah-mudahan. Nah, ini Bapak-bapak para jemaah sekalian. Jadi, mari kita mengajarkan kepada anak-anak kita sejak kecil untuk senantiasa berzikir, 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 menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalenna, ya, setiap perbuatan kita, Bapak-bapak para jemaah sekalian. Jadi, ini yang kedua, perbanyaklah berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, Bapak-bapak para jemaah sekalian, yang sangat berpengaruh dalam kehidupan kita, ya, tette'i, itu yasengnge paddissengeng parellu, Bapak-bapak sekalian. Namanya ilmu itu perlu kita Dan termasuk salah satu caranya iyanaritu maccuki pengajian seperti ini. Ya. Maccuki pengajian seperti ini. Ada seorang ulama besar, bapak-bapak para jemaah sekalian, itu napaui makkeda engka dua parellu ladde isseng. Nomoro siddi, apolengetta idi tolino, bagaimana proses penciptaan kita. Ya. Kemudian yang kedua, bagaimana proses kita datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nah, ini bapak-bapak para jemaah sekalian. Ilalenna hadis qudsi, itu hadis qudsi bapak-bapak sekalian disampaikan. Makkeda iyetu idi tolinoe mallapi-lapi aleta. Ini mallapi-lapi aleta bapak-bapak sekalian. Masuk ke dalam itu lebih besar. Ya. Masuk ke dalam itu lebih kuat. Ya, lebih kuat bapak-bapak para jemaah sekalian. Jadi yang pertama itu adalah tubuh kasar kita. Ya. Kemudian yang kedua, hati kita. Ya. Kemudian yang ketiga, ada ruh kita. Kemudian yang keempat, bapak-bapak sekalian, rahasia kita. Ada namanya sir. Kemudian masuk ke dalam lagi dalam diri kita, ada namanya, ya, Nur Muhammad. Kemudian setelah itu, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nah, jadi ini, iyaro ilalengngi aleta bapak-bapak para jemaah sekalian. Jadi tubuh kasar kita, baru hati kita, ilalenna kita iyaro nangero mallapi-lapi utama ilaleng. Nah, ini. Nah, jadi kalau kita sudah bisa membersihkan diri ini, paccingiwi nangi aleta pole ri dosae, maka mulailah hati kita itu bercahaya. Mulailah hati kita jadi tenang, mulailah hati kita jadi tentram. Iya. Pede mega pakkasiwiangetta, pede mega ibadata, pede macenning atitta pigau'i pakkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, maka dia akan selalu masuk. Marilalang, marilalang, muttama ilalang, ilalang semakin dekat, semakin dekat ke dalam, bapak-bapak para jemaah sekalian. Inilah. Makanya makkeda riolota, agguru ko alemu, belajar pada dirimu, ya inilah tadi. Ya, rasakan itu ibadah-ibadah, rasakan zikir yang kita lakukan, rasakan ibadah yang kita lakukan, bapak-bapak para jemaah sekalian, nah, hingga masuk ke dalam diri kita. Nah, ini. Jadi, perlu memang kita namanya manusia ini perlu ki magguru, perlu ki mendengar ceramah, bapak-bapak sekalian, pengajian. Terutama tattamba paddissengetta untuk tetap menggali apa yang ada dalam diri kita. Ya. Karena semakin masuk kita, ya, jadi matenang pappeneddita. Aja na tu mabela massappa naseng tomatoatta, okkoki aleta massappa, okkoki aleta magguru, dan salah satu jalannya itu tadi, ya, memperbanyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira bapak-bapak para jemaah sekalian, kemudian yang terakhir, yang keempat adalah kita menerima aga napakkitotoriki Puang Allah Ta'ala. Iya. Usahakangngi ilalenna iya atuo-tuongetta e, engka aga-aga kennaki ipatennangi aleta. Degaga kejadian yang terjadi di muka bumi ini sangadinna ilalenna atoro'na Puang Allah Ta'ala. Ya, nah, inilah yang kita pahami. Ya. Jadi dena namalommo masussa pappinadena nasaba ipahang makkeda iya aga-agaewe kejadiangngi nasaba ilalenna issenna Puang Allah Ta'ala. Nah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Dan insya Allah tettai, ya, kita, Allah memberikan ujian dan beban kepada kita sesuai dengan kemampuan. Nah, iya, nah, bapak-bapak sekalian. Jadi, ilalenna kehidupan kita ini dena marommo goyah atitta. Magi nasaba sudah ipahami lebih maddiolo, makkeda peristiwa-peristiwa yang terjadi pada diri kita engka manengngi ilalenna atoro'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin dan hadirat sidang jemaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, de'na malampe ceramaku ri lalenna iyewe kesempatan mabbarakkae. Siddi pi wallupai bapak-bapak para jemaah sekalian, perbanyaklah kita berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pamegaiki massalawa okko nabikkeng, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini intinya juga, tapamegaiwi massalawa okko Nabitta. Makkedai alena to panritata, salah satu jalan tercepat untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu ipamegaiwi massalawae okko Nabitta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya kira bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin dan jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyana udapi palettukekki. Ri lalenna iye kesempatan mabbarakkae, kita usahakan ilalenna tutungetta iye nange, kita sedikit demi sedikit lakukan itu. Nomor siddi, iyanaritu perbanyak doa kita. Ya, kemudian yang kedua, pamegewi sikkiritta. Banyak kita berzikir. Baik zikir yang keras maupun zikir yang kecil, Bapak-bapak para jemaah sekalian. Kemudian yang ketiga, tatambai paddissengetta, nasaba iyaro paddissengengnge laleng untuk meningkatkan kualitas kita. Kemudian yang terakhir tadi, perbanyak berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyana udapi palettukaki Bapak-bapak para jemaah sekalian, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Ilallahi marji'una jami'an. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.